Bienvenidos a la programa de entrevistas con su presentadora María. Hoy nosotros hablamos a la situación en Bolivia con el guía de agua y un equipo que está rodando una película. En Cochabamba, las indígenas no tienen suficiente agua porque las compañías privadas compran los derechos del agua y elevan el precio de agua de 300%. Vamos a hablar con los indios ahora. Hola, ¿cómo sientes acerca de la privatización de agua en su país? Es horrible. Nosotros necesitamos el agua para vivir y no podemos comprar el agua si una compañía levanta los precios. Yo tengo sed. Mi papá solo gana $2 en un día. Yo no sé qué puede beber agua por el precio. Sí, mi familia es muy importante a mí y mis vecinos son importantes también. ¿Qué vas a hacer para terminar la privatización? Voy a hacer cualquier cosa a tener nuestros agua. Esta compañía extranjera no tiene los derechos a venir a nuestra ciudad y tomar nuestros agua. Ahora nosotros estamos cavando un pozo en las montañas y estamos trayendo el agua a la gente. La compañía es muy curioso. Para terminar la privatización del agua, yo quiero ayudar en cualquier manera que yo puedo. Quiero participar en las protestas para ayudar todas las personas que necesitan agua, incluyendo los niños. ¿Crees que el gobierno está haciendo algo para ayudar? El gobierno se olvidó de los indígenas y los ciudadanos y piensa solamente el dinero. También no le gustan los indígenas. Necesitamos agua. El gobierno necesita darse agua. ¿Qué hacen que la desigualdad sigue? Nosotros estamos planeando las protestas en frente del edificio de agua, la compañía de agua, o quizás llenamos a las calles hasta ellos dan nuestros agua. Sí, tengo sed. Gracias por tu tiempo. Ahora hablamos con el productor y el director de la película que está rodando durante esta revolución, Costa y Sebastián. Hola, gracias por su invitación a su programa. Sí, gracias. ¿Por qué llegaste a Bolivia para rodando la película? Nosotros llegamos a Bolivia porque aquí hay muchas extras muy baratos. Pero más importante, la locación es perfecta. ¿Sabes mucho sobre la revolución? Sí, uno de nuestros extras principal es involucrado en las protestas y hay problemas con él. Sí, las personas necesitan el agua para vivir y es horrible que las personas no pueden costear el agua de las compañías privadas. Las personas necesitan más dinero para costearse el agua de las compañías privadas. Nosotros tenemos fuentes que ustedes tienen una conversación con el líder de compañía de agua. Que lo hablen. Si nosotros hablamos al líder de la compañía, nosotros preguntamos, ¿pueden usted ayudar? Las personas están sufriendo. Él no deseo que ayudar los nativos. Sí, le dijimos que las personas no tienen suficiente dinero para pagar
por el agua caro. Pero él nos preguntó, ¿usted está pagando $2 por sus extras? Yo no sabía cómo responder. Yo sé que la compañía necesita reducir el precio del agua. ¿Por qué los ciudadanos necesitan el agua? La compañía necesita dar el agua por los ciudadanos, así que nosotros necesitamos continuar la película. Gracias por tu tiempo. Escucha en la semana que viene con más historias sobre la revolución.